«Взрослая жизнь Вероники Ваулиной». Ӟечбуресь! Туннэ мон вӧзын сыло Ирина Зангариевна Настя Карма. Ой, тани видеоблог лэсьтӥсько, а нош малы тӥ лайкъёс пуктӥське мыным? Мон бӧрдо, пуктэ лайкъёс. Малпасько, туж интересно, нокин уг лыдӟы, нокин, вообще-то, сярысь нокин уг тоды. Мынам аслам ужъёсы, мар-а, мон малпасько. Нош тӥ лайк... Мар ке но отын уг тырмы. Мар меда. Нош тӥ лайкъёс пуктылоды-а мыным тани та видеоблогез пуктӥм ке? Ну, Вероника, раз уж ми тонэн тодмо, так сказать, чисто тодмо шуыса, мон тыныд пукто одӥгзэ. Я, мон шумпото. А чай юыны ӧтёд-а? Или мар ке но пӧсьгес? Пӧсьгес. Кофе. Юом. Мама, что такое? Мар тӥ? Пепелаце. Ну, как? А мар пепелаце луоз? Пепелаце лыктӥды ке, нылъёс, мон тӥледыз чектало но паймыто тӥледыз. Туж тунсыко. Вот, конечно, пепелаце, отын луоз стриптиз. Нылъёс, кылӥськоды-а, кыӵе ке но стриптиз? А пиос луозы-а? Пиос луозы, вера. Недетские игры Вероники Ваулиной, 17 мая. Сойдёт? Сойдёт, нет, так? Пойдёт. Пойдёт.